Hai, in rengin ka lawm lut cheu. Le i zani zan khan program ei hang buotsai a. Hun sawt tak ei hang chawl vang vang a. Tulai hun awl, hun thawveng ei hang nei a. Live streaming a ei Hmar hla sak thiem hai inpawlpui thei dinga hun ṭha ei hang hmu hi lawmum kan ti a, chun thlirtuhai khawm a hmasa takin kan lawm lut cheu. Nghak hla um ta de, dek ṭan ta ro, kan lo nghak keini khawm a ṭha lawm an um. Hang share sup sup ei ta, ei hla sak thiem hai promote-na a ni ti kha hre ngei ta. Tu el khawma ei thei ang anga lo hang share dingin a hmasan ei hang fiel a nih. Welcome, welcome, Hmar Vlog khawm ka lawm lut che. Pu Lalthlamuong Hmar, Rama Selate, ZS Sangsan Hmar Vlog ka lawm lut cheu a. A tawp chen ṭhang dingin kan fiel bawk cheu a nih. Chun ei program ding tlangpui highlight lo hang nei ei tih. Tuta kar thara tarik 28 a khin, tarik 28 zan a khin, ei hla sak thiem tho nunghak Laldampui Pena le live ei hung buotsai nawk ding a na. Chutaka ding khawm chun ei lo hang ṭhang seng kha ei beisei a nih. Gabriel C. Thiek, ka lo nghak che hotupa, ka lawm cheu. Nehemia Laldinthar Tuolor. Let's go. Aw, ei ṭan mek an ta. Chun hma tik beia hun ṭha, hun ṭha bek ei nei ni chun ei Hmar hla sak thiem hai inpawlpuina ei hang nei pei ding a nih a. Chun nangnihai khawma hla sak thiem ama hi live stream hung neipui rawh ti dam ei lo um a ni chun an contact number hai mi hung pe inla. Chutaka chun ei Hmar hla sak thiem hai promote-na ni bawkin thei tawp ei hang suo tlang kha a ṭulin a poimaw tak zet a nih ti kha ei lo hang hriet ding. Ok, a tawp chen ṭhang seng ding. Ka lawm lut cheu. Vawizana ei guest ding hi a lan zo zat naw deu leiin, dar 8 chara ṭan ding ei ti lei khan kei ka lo hmu hmasa, lo hang nghak fan fan ei ta. Hla thiem taka sak khawm ei hang beisei a. Chun a hung inlar suokna hi Nancy ti hla kha ni bawk a. A awm kha ei insak tir ngei ngei ding a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Ei hril ta angin, Hmar hi promote-na tieng pang hi ei lel an ti hlak a. Kei chu ei promote thiemin kan hriet a. Channel neihai khawm ni inlang. Tu chen hin ei hang thaw dik dik a, 30K subscriber chu ei lo hang chuong der ta. Nangnihai zar thlirtu viewers hai zar liu liu a nih ti hi kan hriet a. Hieng ei thaw pei chun 1 lakh subscriber hai chu inhawi deuin ei lo hang hmu thei ding a nih a. Ei lo ṭan an tak maw. 1 lakh subscriber hai khawm inhawi deuin ei hmu thei ding a nih ti kha nangnihai zarin ka chieng em em a. Ṭawng dang va hmang naw inla khawm, eini char, Hmar sunga char khawm hin subscriber khawm tam tak ei nei thei a nih ti hi ka chieng bawk a, ei inthuruol bawk a. Hma tieng khawm hi neka inthuruol a, hma sawn pei dingin thlirtuhai ei hang infiel a nih. Gabriel C. Thiek, new subscriber, a ṭha lawmum. Chun kan hril nuom met nawk chu, subscribe thaw dan hi a hre naw khawm ei lo um nuol kan ring a. Hi tieng phone ei hang en a, channel ei hang lut a, subscribe ti a lan ziek sung kha chu ei la subscribe naw tina kha a nih a. Kha kha ei va hmet pha pha chu ei subscribe ta tina kha a ni la. Kha kha subscribe ti kha ei lo thaw a ni chun a dang an lang sap ta ngai naw nih. Mawia Hrangchal, aw, ka lawm cheu. A hung inlang lang hai kha ei hang suklang pei ding cheu a na. Lawmin um hle a nih ti kha ei hang hriet ding. Hun sawt tak ei hang chawl vang vang a, Manipur ei unau, Manipur hai buoina le thil dang dang buoina ei hang nei a. Hun ṭha tak ei hang hmu nawk a hi ei hla sak thiem hai promote thei dinga hun ei hang hmu hai khawm a ropui khawp el a nih. A hlu hle a nih ti hi hun hi ti kha hmasan ei lang hril nawk ni sien la. Ka hmu ngai naw hai khawm an hung lut pei a, ka lawm lut zing cheu a. ILTX King, hello. Oh, hello, hello. Ka lo lawm lut zing cheu a nih aw. Chun vawizana ei guest artist zing hi Question dam in hung pek nuom a ni chun, in hung pek thei zing a nih, in question hai kha in dawn pei ding a nih ti kha ei hung suklang bawk a nih. Hotupa hmasa takin hla hung sak ve e. Aw, kei hi chu hla sak tieng pang hi ka thiem rak naw a ti ka ti. Ka lei khan in mi request na hi ka lawm hle a chu. Hla keiin ka sak nekin vawizana ei guest in a hung sak ding lem hi lo hang lungawi tum lem inla ti chu ka la zuk hril ni sien la. Chun live stream ei hang thaw a. Kei um introduction ka hang nei nuom a. Ka umna hi a hre naw khawm ei la um nuol ka hang ring a. Huonveng, Haflong, NC Hills, Assam a um ka nih. Ka umna tak chu Huonveng a ni a. Ka umna tak chu Huonveng a ni a. District a hmain NC Hills ti inla, tuhin Dima Hasao tiin thlak danglamin a hung um a. A state chu Assam a nih. Huonveng a nih ti kha in lo hriet zing hlak ding. I rawl a tham deu chu de la. Inkhawmpui fe i chau deu am a nih, hotupa? Aw, khawm chu a ni chuong naw. A rawl ei hang suk nuoi hmet hin chu a lo tham chu hlak reng a nih. Kei hi ṭawng ka thiem naw a. Ka hang ṭawng rak hin a lungsen hi ka hawi hlak a, ka lei khan vawizan chu an hnuoi thei patawpin ka ti a. Hadam deu a hang ṭawng a nih. Aw, in mi hriet thiem a ka lawm a, hla sak tieng pang kha chu ka talent a ni rak naw leiin, vawizana ei guest ding pa hi in nuom zat zat, in ti zat zat ei hang sak tir ding a nih ti kha ei lo hang hriet ding. Chun question dam iemani hriet nuom dam in nei le chu ei thei ang angin ei hung dawn tum ding ni ka ta. YouTube-a hin Hmarhai hma ei sawn am ti hi pakhat khatin question ka hang pek cheu ni sien la. Hma ei sawn am, ei sawn naw maw? Annawleh hma ei sawn thei nawna san, ei lo sawn naw a ni chun hma ei sawn thei nawna san iem ning a ta, YouTube tieng panga hin ti hi question ang deu ka hang pek cheu ni sien la. Mi hung dawn inla, in dawnna chu ka hang tiem pei ding a nih. Aw, hotupa, nau iengzam i nei ta, mi zuk hril pek ta la. Awle, kei hi nuhmei hi 2013 khan ka nei a. 2013 khan ka nei a. Nau pakhat neiin tuhin kum 13 a ni ta. Ka nau chu nuhmei a ni a, pawl ruk, pawl li inchuk lai a nih. Nau pakhat char ka la nei a nih ti kha ei lo hang question hang pek a. A mi hung call chu. Kha lei khan, a lo hre dam iemani chun thil pek inla. Link, aw, hung lut rawh, hung lut rawh, hung lut ta raw se. Ka lo nghak zing an ta, lo hang hril pek inla, lawm hle ka ti. Ei guest ding pa John Lalhritsang Tuolor a kawl hnaia um dam ei lo um a ni chun, a ṭawng an lo hriet phak a ni chun hung lut ta sien la ṭha ka ti. A va sawt ta de, nghak la um ta de. Aw, a hung lut ding an ta. Kum 10 lem a ni kha. Aw. Ka naunu a kum khom ka lo theinghil deu ta. Ei upa deu khom chu ni tang a ti. Ka naunu hi tuhin kum 10 a nih. Nau pakhat ka nei ta ti kha ei lo hang hriet ding. Kan nu hming te in hriet nuom am? In hriet nuom chun ka hung hril el ding a nih. Zawna i hmu naw chun ka hung hril chuong naw ding aw. Zawna in hung pek pek kha chu ei thei ang angin ei hung hril ding. Awle, ei guest a hung lut ṭep a. Upa Lalsinlien Thiek hi a upa an ta aw. Kei upa ti am, upa ti, upa chu ka ni naw maw. Pu ka ni lem a ni ti kha ei lo hang hriet ding lem sien la. Tuhin hang share sup sup ei ta, a hung lut ding an ta. Malsawm Keivom Official. Hril vong ro. Iem ei hril vong ding? Question hung pe pei la. Aw, kan hriet chak taluo, hotupa. Aw, i hriet chak maw, ka ruolnu, ka nuhmei hming chu Lallawmkim Thiek a nih aw. Lallawmkim Thiek. Ei nghak hla ta a nih. Hung hril rawh e. In nu hming chu, aw. Kan nu hming chu Lallawmkim Thiek a nih aw. Question a tam a, pakhat khatin ka hung zawna pei ding. Awle, tuhin ei guest ei hang lawm lut ding a nih aw. Welcome, welcome, welcome. Hello. In hmel hmu nuom. Kan nu hi a hmel tu takin chu ei zuk hmu thei naw el thei a. A san chu a um naw tak leiin ka call a hin maw. Nakie la hung thut em em ka ti. Awle, ei guest a hung lut ta maw. Inkhawm kan ṭin inhmu ta la, vawizan. Vawizan tak. A var zo naw bak a la. Ka ruol a fie am? Thlirtuhai hril ro le, ei guest in hmu chieng thei am? An thim rei ruiin ka hmu. An thim maw? Awle, kha kha maw. Ei hung indan pei ding a nih, aw, a fie taluo ṭha maw. Ei guest artist pa hin hung thei ta am ti. Le hang ṭan tum nghal ei ti aw. Aw. Le hung taka ei guest artist dinga ei fiel John Lalhrietzang Tuolor hi a umna, a nu le pa, chun u reng iengzam, chun an khaw hming mi hang hril pek sien la. Ti chu hmasa taka dingin. Kha, kan veng umna tak chu, tuta ka umna tak chu Tattephai Dima Hasao a na maw. Ka nu hming chu Lalsiemmawi a nih a. Ka pa hming chu Lalrolien Thiek a nih a. U reng hi pathum kan nih. Nuhmei pahni chun kei pasal pakhat. U reng pathum maw? Aw, pathum. Aw. A ṭha lo. Ei lo hriet thiem an naw tuta introduction a hung nei kha. Tuta a umna chu Zinam Valley a nih a. U reng pathum an na. Ti hai a hung hril kha a ṭha. Annawleh hla tieng panga hin maw. Hla hi iengtik kuma i lo sak ṭan am a na ti kha hril pek naw le. Hla ka sak nai chu naupangte kum 12 bawr vel ni lai hin biekin hai hin hla sak dat dat hlak a. Hienga music video hai le recording hai ka thaw nai chu la sawt bek naw. Annawleh hla sak hi nangma iengtin am i ngai a, i talent reng rengin am in hriet am, annawleh inchuk form-a thiem dawk tia in hriet dan dan kha mi hang hril pek naw. Hla sak hi, kei hi, ka chin lai hin, ka tleirawl met lai ti ka ti, ei lo pa naw chu. Ka rawl hi ṭha lo a na. Ka rawl hi tham er ur in a um a. Hla sak mi khom ka hoi naw, ka rawl um dan tak hi. Na chu hla sak hi, kan hnik reng reng a ti ka ti. Kan hnik reng reng lai hin, hla hi sak tak tan ka sa a, min zingkar tui lum ei dawn a, hla sak ei khiak a ṭha hlak an ti a khom. Ka thaw vel a, hla sak hi kan hawk lai hin, ka rawl ka siem bawk. Hla sak thei ding khop hoi lo a rawl kha, ka siem nasa em em a, chuleiin chun tu chen khomin a ṭha chu ka ti naw chu, ngai thei ding a sak thei dingin ka rawl hai khom hung siem a. Chu ang ku channel. Awle, awle, a ṭha lo. Talent ti a ding chun chu. A hla sak hi annawleh i sunghai, i pa i nuhaiin an inhnikpui ve se in i hriet ve am aw? Pathien zarin ka nu le pa le ka sunghaiin an mi hnikpui ve a. I sum le pai tieng pang ruok chu ei harsa hlak a, kar chang chu ei thil tum hai thaw tum chang khomin, ei pasitna lei sum le pai dinhmun a zir nawna leiin, thaw thei naw chang a tam hlak a, na chu ka lunghnuol chu ngai naw a, Pathien zarin unau dam tak mi lo ṭhangpuitu ding an um hlak a. Chu zar pei chun hieng chen hi pha thei chu ka nih. Inhnikpui chun min hnikpui ni ka sunghaiin ka nu le pahai chun chu. A ṭha e, lawmum nu le pa min hnikpui a ṭha. Pathien khawmin mal mi sawm bawk hlak in ei hang hriet a. Nu le pa min hnikpui na na chu Pathienin mal mi hang sawm hlak in ei hang hriet a. A ṭha lawmum i nu le pa an inhnikpui che a. Lawmum hle a ni ti kha ei hang hriet dinga ei hang hriet lawk ni sien la. Chun a naw le i hla sak hmasa tak i la hriet dim aw, hla i sak hmasa tak na naupang Sunday school khawm ni sien la. Biekina hla ka sak hmasa tak na ka hriet chu kha Betsy Lalruotmawi mani sak kha, Pathien hla nia. Saipui, Samak lam lawn ti mani, Saipui lam lawn a lawn naw chun ka Lalram sin thaw a harsa ngai ti hla kha. Biekina ka la sak phawtna tak ngeiin ka hriet e. A ṭha e. Lawmum le, ei question hai hang don thei pei a, a ṭha ta lo. A naw le music video album hi iengzat chiem i lo siem suok ta aw? Music video album hi tu chena ding hin chu pathum niin ka hriet a maw. Music video album tak chu. A naw le video, music album i siemna hi nang le nang in sponsor am, a naw le sponsor tu che an? I ṭawng a chieng naw nge, pu, i hung hril ṭha thei ding a maw? Awle, awle. Music video album i siemna hin maw? Nang le nang in sponsor am, a naw le a sponsor tu che an? Hi music video ka siemna hai hin chu a ṭhen hi kei ka sumin recording hai ka lo thaw khawm a um a, a music video, a video tak hai chu Pathien zarin sponsor tu an um hlak lei khan maw. Pathien zar chun chu lei chau chun ka siem thei chau hlak a nih. A ṭha e, lawmum tuta ei hang suklang deu khan. Vawizana thlirtuhai ei hang infiel nuom chu, ei Hmar artist hai hi hla sak tieng pang chu, rawl tieng pang khawm ni sien la, insit um lo bawng an nih. Amiruokchu hla music video va siem ding khan insung harsa te te dam an nih a. Vawizana ei hang hriet, ei guest artist khawm hi ni sien la, ieng angin lo siem nuom sien la khawm sum tieng panga harsatna a nei leiin, a lo sponsor nuom tu dam ei lo um a ni chun iengtik lai khawmin kawt an hawng a. Vawizana na khawmin kei an tu zat kha zat ti khawm a poi nawh. Ei lo ṭhangpui nuom a ni chun kawt an hawng zing a nih ti kha a hmasan fielna ei lo siem a. Chun video album ei ti diem, pakhat siemna ding hin iengzam a ṭul reng reng ti kha mipui hrieta hang suklang bawk la. Oh, music video album, a video khat chau a ding hin chu maw, eini laia ei sawt tlangpui hai le hmang hlak hai chu, a tlawm tieng pang hin 6000 hin a ta, tuin a hla i zir khawm a na maw. A hla kha budget insang le inhnuoi a um a, shooting dan ding kha. Tuin budget insang pawl chu, tuin chu 9000 bawr vel a nih. 9000, 10000 hai. Pakhat a maw? Pakhat a. Low budget a ding chun chu, a hla i zir a na, low budget a ding chun chu 6000, 7000 hai chen khawm an thei a maw. A ṭha e, lawmum kha kha ei hang suklangna san kher chu, tlawmngaia lo support em em tu khawm ei lo um el thei ti leia ei hang suklang a na. Chuleiin ei lo support nuom a ni chun hla pakhat a ding a hnuoi taka cheng 6000 ngai a nih ti kha ei lo hang hriet dinga ei hang suklang ni sien la. A lo thaw nuom dam ei um a ni chun lawmum hle a tih, ei welcome ding a nih ti kha ei hang hriet. Ti ro aw, like, share, subscribe kha thaw mur mur ei tiu a ṭha, Rama Sela te. Hmar Vlog, Hmar Vlog khawm always present, kan lawm zing cheu a nih aw. A ṭha ngai. Kei chu media khawvela Hmar nauhai hi ei population en chun ring nekin ei la hnuoi hle a nih, FB-a khawm voi tam ka post. Ṭhangthar a, ṭhanghar a hun ta, khawvel a tawp ding an ta. A ni tho bawk maw. Le, a naw le tuhin, ṭawng khawm ni sien la, thu ei don ding khawm ni sien la, hla khawm a boring nawna dingin a kara hla ei hang sie pei ding a na. Chun zawna kha, a kar vang la ei hung lut pei ding a na. Hla i mi lo inbuotsai pek a. Kei a hmasa taka ka hung request nuom chu. Nancy ti hla kha ṭha ka ti a. Ka ngai nuom bawk a. I mi hung inbuotsai pek thei a ni chun lawm hle a ti, hmasa taka sak dingin ka hung request che ni raw se. Sau hnai lai thaw vel kan ti aw, mi la zuk nghak min la khan. Awle. Zuk ngai tap chau kha. Lo thaw inla, always present. Hmar Vlog khawm a present bawk a. Lo hang share mup mup ei tiu a. Ei Hmar hla sak thiem hai ei hang promote a nia. Ei Hmar hla sak thiem hai ei promote. Tu khawma an promote. Kang share hu na maw. Sound kha. To, mi la zuk nghak mai to, track kan lei buoipui ve la. Awle, awle. Ei hmu tem lei khan. Awle, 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 ka hriet thiem ta lo che. Lo nghak mai ta, chu kar chun screen-a lo. I Nancy ti kha hi track kan zun ngai tap chau ti kha track kan send na hin kan lo send phut pal na na ki le. I send inlang a thei di maw? Awle, awle, lo thaw zing inla maw. I lo buoipui zing inla. Annawleh, tu i hla siema mi tho pakhat tak maw. Nangma hla siema mi khat. Oh. Hmangaina Ringvai ti kha lo sak ka ta maw. Chun, Awle, awle. I zun ngai a tap chau ti kha chun a ki le hi ka phone hin track a um a. I kan track play na dinga hin ka la send a ngai ding a na maw. Ni chu kan hriet thiem na ei ngen a nih. Awle, awle, awle. Acha, acha. A zie kha um ding kha. Sound a fie am? Fie, a fie a. A fie ka lo. Hmangaina leng dun beiseiin, sun ni zan kun sa, hmel mawina kan taw. I chang zie le i pieng mawina, ngaituoin hun ka hmang lem. Sienkhawm hmangaina ringvai chau a lo inchang. Ka hmangaina'n Krizai a rel thei naw, tulai i sing mit a hmangai hmel ka hmu si naw. An ring naw kei hin hmangaina thlawn chu ṭhal tui kang nghakin ka lo nghak. Rik mawn rik run an vai angin tling zo lo kei kan vai rui mi thlir ta. Zu le va hai khawm ṭawng inhril thei ni hai sien chu maw. Ka hmangaina hre nuom lo hi mi tuorpui an ti. Ka hmangaina'n Krizai a rel thei naw, tulai i sing mit a hmangai hmel ka hmu si naw. An ring naw kei hin hmangaina thlawn chu ṭhal tui kang nghakin ka lo nghak. Ka hmangaina po sawr kangin thimna mawina nei lo hin bi thu kan hlan. Phu lo ka sai hi mualphoin hringnun ka hmang el awm. Sai man um lo, phu lo lungdi, ka sai thlawn nge, ka hmangaina'n ṭin zai a rel thei naw, tulai i sing mit a, hmangai hmel ka hmu si naw. An ring naw kei hin hmangaina thlawn chu, ṭhal tui kang nghain ka lo nghak. Hlimte ni dit tlang ei pawm la, hmangai tak le fanau maltluon chawi dunin. Tling zo lo nau kei min nghilin, hlimten hringnun hmang la. Ka hung ngai ngei i ti hmangai, tuin vai val hi ka hmangaina'n ṭin zai a rel thei naw, tulai i sing mit a, hmangai hmel ka hmu si naw. An ring naw kei hin hmangaina thlawn chu, ṭhal tui kang nghain ka lo nghak. Wow, lawmum taluo, lawmum taluo. Le thiem deuin a rawl khawmin fawn ngawi ngawiin, nakie ta ti ang deu khan rawl tham chu da hang sak kha. A mawi hi ka ti khawp el a. Chun a flatna, a sapna khawm a um naw a. Live ni sien la khawm a ngai an hoi hle a ni ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Chun ka hriet nuom tak chu hi hla hi tu phuok am a na ti kha mi hang hril pek sawk la. A phuoktu maw? Aw. Aw, a phuoktu chu keiin ka phuok a ni lai. E, nangin maw a ṭha i hril zawna ding tam tak ka nei ve a nih. A phuoktu i ni bawk le a ṭha. Ṭhal tui kang angin maw ka lo nghak che tina lai tak kha. A va ṭha, a va ṭha vang vang de. Annawleh i phuokna san maw, hlawm a zawng mi hang hril pek la, lawmum hle ka tih. Hla sak chau a thiem ei lo sawn a chu hla phuok khawm a lo thiem hle a nih. Tuta kha a hla phuok a nih ti kha ka zuk hriet chieng chau a nih a. Ia, a ṭha khawp el, tu am a phuok khum. A phuok khum tak kha chu a mi hril pek naw khawm a, a poi naw. A phuokna san kha la hang indawn sawk inla ṭha ka tih. E, phuokna san ti chun hla hi tam naw a chu ka lo ziek ve nuol a. Ka hla, tuta, tu chena ding chu ka hla phuok vong hi ka hla sak a na. Ka hla sak a reng reng hi. Hla hi phuok san tia vat nei khawm ka ni chuong naw a, hla chu i mei ti ding a broken tieng pang deu le chun ngaizawng khawm sien la inhmangaina tieng pang deu a, hla zuk ziek vel hi a um hlak a, chuleiin chun phuok san tia zuk hril ding khawm um chuong naw, a broken tieng pang deu, tuta vel chu zuk inkhat ka ti, zuk phuok ka ti, ti dam ka nei a ka lungril, ngaizawng hmangaina tieng pang deu ni raw se, lamna tieng pang deu ni raw se ka ti a, khang khan a bat bat in ka ṭhe a, hla hi ka lo ziek vel a nih. I thiem ka ti khawp el a, chun lungrila a um naw chun chu hla phuok hi bei bei a ni naw a ni chu. Phuokna san ti dam hi a lo um ve zieu hlak a ni chu maw, hi lai kar tak hi. Phuokna san khawm i nei ngei ka beisei a, a san bo hin chu chu thil a hang phuok khum ding tak kha ṭhal tui kang nghak ti ai lai tak kha chu. A ṭha ka va ti ta la maw. Ṭhal tui kang nghak angin maw ka lo nghak che ti ang dam. A va phuok lawm lawm de ka ti a. Ka lo ngaituona chun an ril khawp el a ni kha lai tak kha chu. Kha lai tak kha ieng tieng zawnga mi hang phuok pek am a ti kha ka hang hriet nuomna san tak a ni chu ti. Tuin ngaizawng chu ei hmangaihai ei va biek ding chun, ei va dit khom ni sien la, ei lo va biek ding chun chu, an hma, ei tlangval an hma va try ding chun chu, a poimaw tak chu, a hmangaina hlan kha nia. Kha kha in hlan hma, a ngaizawng nu, a va try nu in, a va biek nu in, an hlan hma a zuk ngaituona ang deu ni sien la. Thal tui kang ei zuk ti tak chu, thal a hin tui a vang thei em em a, khaw lai khom ni sien la. Tui khur hai lem chu nghak tak dai nghak hlak a na. Kha le zuk te khin aw na kha, a zik ve ne. A ṭha e, a ṭha e. Te khi ding ṭha tak a lo nei bawk a. Lawmum taluo a le. Nang a inthokin hla hi iengzat reng reng am i ziek suok ta ti kha hril pek la. Iengtin me? Ka zuk hriet ching. Hla hi iengzat reng reng am i ziek suok ta maw, tu chena ding hin? Na ziek suok hi iengzat am i nei ta reng reng? La record lo hai le tu chena ding chu pasari bawr vel niin ka hriet. Record ta chu pathum tina chu maw? Aw, record hi pali vel niin ka hriet ta, aw. A ṭha e, lawmum taluo hi. Vawizana ei guest artist hi hla sak thiem chau ni loin a ziek suok a hung sak. Ei lawm khawp el a nih. Chuleiin sak seng lo tam tak a la nei a. Sak seng lo tam tak a la nei a. Chuhai khom chu, nakie ta ei ngaithlak ang khan sum tieng pang harsatna leiin video album hai khom hung siem thei naw a. A lo sponsor nuom ei um a ni chun iengtik lai khomin kawt an hawng zing a nih ti kha mi tin hriet dingin ei hung suklang a. Chun hma tieng peia hla hi la ziek suok pei i tum am aw? Pathien zara dam chun chu, Hmar rimawi khawvel hi eini hai hin thiem le thiem naw le, ei suk changkang a, ei suk hmasawn naw chun chu, tuhin a ṭhanghlui ei Hmar hla sak thiem hai hlak, a hla sak thei khom an um ta naw a, tar tieng pang le, fam mi lo changsan ta le tam tak an um a. Eini tulai a ṭhangthar hai hin ei Hmar rimawi hi ei suk hausa tum naw a, ṭhang ei lak naw chun chu, mi ei phak zo naw ding, ei thlafuol ding ti hi ka hriet leiin ka thei china ding chun chu hma tieng la fe pei hi ka tum a nih. A ṭha e, lawmum taluo hi, hieng hla phuok ṭhangthar ta dinga maw, a thar thar a hung suok pei hi a ṭha. A hlui ngat ngat ei ring chun eini Hmar a ding khomin ei changkang naw hle ti kha a ni ding a ni leiin a thar thar a hung suok pei kha a ṭha. Pathienin i hma ṭhuoi sien la, hla tam tak phuok pei dingin sakna insang tak kan hlan che a ni raw se aw. Ka lawm e. Aw. Chun a naw le eini Hmar laia ding chun, Hmar laia ti bik ei tih. Gospel khom ni sien la, love song tieng pang ni sien la. Tu love song tieng pang hril hmasa ngei ei tih. Love song sak laia tu am i ngaisang tak i mi hang hril pek thei dim aw? Ngaisang ti chun ei Hmar hla sak thiem hai ka sung tawl thei khawp el a, tu tu khom ni sien la, nuhmei khom ni sien la, pasal khom, a suolin hmang naw sien la, hla sak, ei Hmar hla sak thiem ti ti laia ngaisang zing pumin, a hla sak ka ngai rawn le ka lo feel thei em hlak chu, Bila Sanglien in bun hi ni. Bila Sanglien maw. A ṭha e. A naw le gospel tieng te a ngaisang bik riau dam i lo nei am? Gospel tieng ngaisang ti chun chu a mal mala zuk insut hi a harsa. Chun ei Hmar gospel singer hi love song angin ei tam bek naw a. A ching ching zuk hril ei tih. An lo um nuol lai khom chuonga, va fe tak tak a, va hnik tak tak a, va thaw tak tak hi ei tam zing laia love song nek chun chu chi te ni lo hlawm met a, ka ngaisang tawl ang vawng an la lan ni chu. Thiem ka ti thei, an la sak hai ring thei bawk a. A ṭha el. A naw le next song fe ngei ei tih. Hmar hai hi ti bik ei tih, eini Hmar hai. Hla sak tieng pang, hla sak hai reng reng hi mipuiin ei promote tawkin i hriet am, a naw le ei inchawimawi tawk rak nawin i hriet? An ei inchawimawi tawk naw a ni chun iengtin am thaw inla hi nekin hma sawn thei ei ta ti ei hang hriet nuom a. Hma hi ei sawn am a ni, ei sawn naw am a ni? Hma ei sawn thei dan ding hla tieng panga iengtin am thaw inla hi nekin hma sawn thei ei ta ti kha ei hang hriet nuom bawk a. In promote-na chungchang hin, chawisangna tua hin chu Chi te chun ei thla fuol met ka hriet a. Ei lo ngaisiet lo ding chun. Ana chu Pathien zarin tuhin hung fe peiin, khawvel hung changkang peiin tuhin chu ei hung chawisang til til ta. Chawisang le in promote hi ei thiem tak a ti khawp el a. Ei hla sak hai khawm ni sien la, ei hla hai khawm ni sien la, lo share mani le lo ngaina a lo um hi an tam ve ta khawp el a. Kei bak naw khawm. Hmangaina khan chu tu chena hin dingin chu ei changkang niin ka hriet ta, in promote na chungchang hai hin. An dik a ni kem ka lo ngaidan chi a nih. A hmangaina chun tuhin chu changkang tak ei ni ta. Chun tuta i hla sak lem hi, zani kar khan ting ka ta. Ka lo study char char a, ka lo en char char a nih. Ka hang en lai khan i thiem hi ka ti a. Ka lung a kuk bawk a, a lei khan promote che hi ka nuom bawk a. Chuleiin vawizan hin promote na sin ei hang thaw tak a nih a. Chuleiin thlirtuhai, a bula bula ei hril kha, ei hang hril nawn pei ding a nih. Ei Hmar artist hai hi hla sak tieng pang hi a thiem tak tak, talent ṭha tak tak an nei. Amiruokchu insung harsatna lei damin video album ti angin hung suok thei ngai naw a. Hi kawnga hin sponsor nuom tam tak khawm ei lo um el thei a. Hieng ang promotional video ei thaw naw leia, promote na ding lo hre naw dam tam tak ei um el thei a. Chu ti leia hi hi ei hung thaw, ei hung buotsai a nih a. Chuleiin a lo promote nuom, hla tienga video album recording hai lo thaw pek nuom ei um a ni chun, kawt lien tak an hawng zing a nih ti kha a thar a tharin ei hung hril pei a nih aw. Lawm um, i chun comment hai khawm a ka hmu zing a, a hma tiemin ei hung thaw tum pei ding ning a tih. Ti kha ei lo hung hriet ding ni sien la. A ṭha e, lawm um hi tuhin hla pakhat. A naw le hla sakna kawnga hin nangma tieng panga, taksa tieng panga maw, harsatna i nei hlak am? Entirna dingin tonsil, a pakhatna dinga tonsil, a naw le thil dang dang harsatna nangma tieng panga i nei ve hlak am hla sakna hi? Aw, hla sakna hin chu Pathien zarin a ruol tieng panga chu, concert hai khawm ni sien la ka lo fena met met chi te ti a hin. Pathien zarin ka ruol tieng panga chu a buoi bekin ka hriet ngai naw a. Ana chu kei hi phingpui ṭha bek lo ka ni leiin ka phingpuiin a lo rel deu chang chu, ka ruol hi deu thu samin a suok hne ngai naw a. Kei chun Pathien zar chun chuonga ruol tieng buoi harsatna ti em chu ka nei naw e. A ṭha e, lawm um a naw le hla kha tuhin pakhat sak pek nawk la chun Lalbiklien, B. Lalsangliana hla khawm hang sak la tin tam nu la. Chun kei nakie ta ka tieng deu khan Nancy ti hla kha ngai ngei la ti ka nuom bawk a. Chun hla tieng pang hi ei duhthaw ding a ni leiin chang khat le thum, chang hnina chen kha sak ei ta. A tawp chen chen ei sak chun chu vawizan ei zo hman naw ding a na. Chuleiin chang hni chen chen kha sak dingin ei hang infiel ni sien la. Tuhin i hla dit pakhat nang sak pek nawk la. I hla phuok ngei a mi? Ka lo request a. Aw. La zuk nghak met ei ti aw, track kha, tuta i zuk ngai track chau ti kha, la zuk nghak an ti. Ka channel khan. Aw, an lo inbuotsai tlung, comment hai lo suklang ka ta, lo inbuotsai ding ro. Function thil le HSA program hai awareness nei hlak ni sien, chun hma sawn hrat ei ti a ni tho a ni maw. New subscriber from John Fans, ṭha ka lawm che. Bara Boin ti kha kong request aw, Pu Tesin. Khawm chu a poi naw a ni le, ei thei a ni chun maw. Tling zo lo ti hla Oliver a inthawkin. HSLC exam pek ding lai. A si en ngai lo, an play ta. Reply pakhat a ni maw. Lo inbuotsai zing an ta, comment hai kha lo zuk a nei. B. Lalsanglien hla hung sak tir ro e, hotupa. Oh, hung sak ei ti aw. Ole, ole. Hmar ring te a lai khum ka bel chang. Nang ngai laia hung zuol thar nawk la. I hlim thla chau maw ka chan ding a ruok lo ni. A rang kan vai lung di sul hnung hin. I zun ngaia ṭap chau hi maw, i min hlan ding. A rem lul naw maw nang le leng dun hi. I zun ngaia an ring valin rum hi. Aw i ngai ngam de maw, mi hung hre zing ro. Aw duhlai hmel ṭha. Rau sa bekin mi hung hnem ro lungdi. Don mang a bek hung leng ro. Ka ngai em che, ka ngai ngoi ngoi che duhlai. Inhil thei ngai nawm ka che ka dam sung ni hin. I zun ngaia ṭap chau hi maw, i min hlan ding. A rem lul naw maw nang le leng dun hi. I zun ngaia an ring valin rum hi. Aw i ngai ngam de maw, mi hung hre zing ro. Aw duhlai hmel ṭha. Lungchim te a ka dawn thang ni che hin. Lunglai ruka i chang zing si. Inhil zai rel el ding che hin kan zum thei lul naw. Ka tawna lungdi i hlui thei awm si naw. I zun ngaia ṭap chau hi maw, i min hlan ding. A rem lul naw maw nang le leng dun hi. I zun ngaia an ring valin rum hi. Aw i ngai ngam de maw, mi hung hre zing ro. Aw duhlai hmel ṭha. Ole, ole, hung ro se aw. Hung ro se aw. Hung ro se. Hung ro se, hung ro se. An sang khawp el ka hang sak ni sien la chu. Ka zo ka ring lo lo. An sang ta lo. Chang hnina chen khawm kha a hun ka ti ta. An sang tak el hla hne saw tak el hang sak pek a. Ei guest chu ka ei lawm hle a. Chun tuta hla khawm kha nanga phuk ngei ka hang beisei bawk a. Hla ei lo phuk ngei khawp el. A zai khawm ni sien la. Iengkim kha a phuk pai vawng ka hang hriet a. Chun tuta in hung siem video khawm kha en a hlawm hle a. Tulai ṭhangthar ta ding lem chun. Nancy ti hla khawm play ta rawh ti kha an deu zat a tulai a. Kei khawm ka lo hriet hne saw khawp el a. A san chu ei Hmar a bik takin eini ṭawnga hla sak hai hi. Love song khawm ni sien, Pathien hla khawm ni sien la ka lo en ve nasa nawk a nih. Promote ding lem ding naw kha. Kei khawma ka lo ngaituo, ka lo ngai kan hlak a, love song khawm ni sien la, gospel song. An thiem dan hai, annawleh ama hi ieng tiang am a na ti hai kha. Chipchier deuin YouTube-a hin ka lo search a, ka lo en ve hlak a nih. Zani kar sung po po khawma ting ka ta. La phuk tak le tak naw kha, la phuk chi kha chu ka lo ngaiven naw a. Kha hla i hung sak suok hai reng reng kha. I hla hung sak hai reng reng kha ṭha hi ka ti a. I thiem khawm ka ti bawk a. Vawizan hin i hla phuk ngei i hung sak suok a nih ti ka hang hriet chieng nawk lem a. I lawm um hle a nih. Chuleiin a thlirtuhai hla phuk tam tak a la nei a nih, tu khawmin sak seng lo i la nei a nih. Vawizana i guest John Lalhritsanga inthawkin. Chuleiin sponsor nuomhai ta dingin lai khawmin kawt an hawng zing a nih ti kha ei lo hang hriet ding. A la sawl deu a. Kan venga kan idol nei sun, va thiem Lalhlawkpuite. Thiem tak a ni maw. Ana sawla, lo chawl met sien la ka tia, ka lo hung ṭawng vel a ni aw. Zawn, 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 thiem taluo a rap hlak. Amazing voice ngai hlak an hoi taluo, thiem taluo hma tieng pei a. Ṭha deu a bei a, hi neka thiem zuol pei dingin sakna insang tak kan hlan che. Sakna ṭawngbau tam tak khawm i hang dawng bawk a. I thiem ti bak hi chu hril sap ding an nei thei ta naw deu thaw in an lang a. Nei sang deu. Live a zuk sak rai zuk te, sak a lai dam kha. An ṭha. Thiem deu a, hnesaw deu a hang sak kha ka lawm bawk a. A va ṭha thei de aw, Laibung pa mama. Thlirtuhai. Lawmin um a. Tam tak khawm comment um a nih, a rengin ei seng naw ding a nih a. Thiem ti bak chu chu hril ding an hriet rak naw ni, thiem khawp el a nih. A naw le, inchukna tieng pang hang peng ei ti le, ei hang hriet nuom bawk a. Maw. Inchukna tieng pang hi, ieng chen am inchuk ta ti kha, mi hang hril pek la. Chun i college kaina hmun kha, ei hang hriet nuom bawk a. Oh. Ka hi, ka hrisel naw a, ti ka ti, kan chuk ding chen khawm, kan chuk thei naw pha a. Kum 2 lai vel hai chawlin ka um a. Tuhin 11 chu ka thaw mek a. Khu Markholin Fulertal Junior College a khun, 11 exam ding zing ka nih. Okay. 11 exam mek maw. A ṭha e, hang lawm um. Pi Lalsanglien inbuonin a hriet ve naw a ni aw, hotupa. Lo hriet naw maw. Pi Lalsanglien lo hmu, lo hmu naw, lo chei hriet naw. A ṭha lawm um a. A hma tieng pei inchukna tieng pang hi iem thil tum dam i lo nei bek hi dam aw. Inchukna tieng pang i lut si si chun. Thil tum tia chun, ka chin tia inthok hin naupang te ka ni inthok hin school ka kai thei ti ka ti aw. Pastor hi kan hawk thei em em a. Dam chun, 12 hai mani, a ieng mani zo huna chu, Bible College a hin fe chu ka lungrila, na chu Pathien remruot dan dan chu ni ta hma ding. Tuhin, eini khawm ei la infe mek a nih, tin am hun ei tawng chu ei hriet naw a. A ṭha. A ṭha taluo lawm um hi thil tum ei hang nei reng reng a thil ei hang thaw kha a ṭha. Amiruokchu ei hlawtling le ei hlawtling naw kha chu Pathien thu thu a nih a. Tuta ei case a thawk a ei ngaithlak ang deu khan maw. Hlawtlingna chu Pathien ta a na. Amiruokchu a tum kha chu einin ei tum ding a ni ti kha. Ei lo hriet. Ṭha. Ei sawl ta deu khawmin, a na chu hla request kha iemani zat a la um a, ei la sak thei ding, Pi Lalsanglien a hla dam ti kha a ni tlat a. Thlirtuhai hi inza an um a. Tuta ieng tieng deu khan chang hni chen maw. Ṭapin ka ko ti hla kha a lo sak ka ti aw. Aw, chang hni chen char kha maw. A tawp chen ei sak naw kha maw, a san chu ei hun hi ei hmang sawt taluo ding a ni lei khan. Chang hni chen aw. Hlim lai ni hai iengkar am an leng. Sawrthlapui le Siarang pawl ruoi di Bawite. Hlim lai ni ngai a zuoli, ka ngai em che di nun e. Ṭapin ka ko kir zo nei. Hui va leng thim chang thei lang aw. Pil lei hnung sawnin ṭap lai pu nang bang ve kan um i di. Ei thu Di ei tu rem lai khan Parte. Suilung ruk tui ang a dam i nau bangin. Kan hril zo va naupang ṭapna. Ṭapin ka ko kir zo naw i. Hui va leng thim chang thei lang aw. Tin lei hnung sawnin ṭap lai pu nang vang ve kan um i di. Ka lo hriet. Awle, awle, thiem taluo. Sak tana ka lo sak suol a, mi hriet thiemna ka ngen e. Ka hriet thiem taluo, kei khawm a thlirtu khawm an hriet thiem ngei ka beisei. Ei phuok naw hi chu maw, ei theinghil nawk pei hlak a nih. Ei ka lo sak naw sawt ta lei khan maw. Lungrila khan chu a um sawt kha ei hang ring a. A ṭha, a ṭha lawmum. Ei tuta la hang sak reng te, ei hang sak tir tawp kha nia. Inring lawk i khawm a um naw. La lo inbuotsai rawh ti khawm a um bawk naw a. Kha lei khan ei lo sak dai mi dai khawm kha. Ei hang hriet thiem ding ni sien la. A ṭha e, lawmum taluo chun hma tieng pei khawm ni sien la. Hi neka thiem pei a sak pei ding le. Hla khawm tam tak phuok dingin sakna thar tharin ei hang hlan lawk ni sien la. Chun tuta question hi. Inza um em el. Inza um em el hi question hi. Midang tan pek ngat sien la ei guest in. Oh, ka kum maw. Ka kum chu naupang te chu ka la ni a. Ana chu ka hmel hi, i mi ti ding, ka kum naupang ang phuin a puitling lai hin, min upa ding chun an mi ring vong la a. Ka kum chu naupang te chu ka la ni e. I kum chu naupang te maw. Oh. 20 chung, 20 chung chu nel. Oh, 20 chung ti la, 20 plus ti la, a ṭha e. Oh, 20 plus. Oh, ei hriet thiem a naw. A kum tak kha 20 plus a ni ti kha, ei lo hriet thiem a ṭha taluo. John, ex exam i nei ta a. Ti dam a na, kha ngai Galway mi kha chu maw. Mipui hriet a hang suklang naw khawm. Poi bek bek naw, tawna tieng pang khawm kha, hi nek hin. Maw, thil ṭha lampui i mei ti ding, hmasawnna ding tieng pang. Zawna hang pe lem hlak inla. A ṭha hmel deu ka lo ti a. Tu ngai siet lo dingin, thlirtuhai khawm ni inla, comment pehai khawm. Chu tieng pang chun hang pe lem inla. I kum ka hriet, Buong i kum hriet chieng tam tak khawm an lo um ve tho maw. A va hei poi de aw, nakie tai pieng deu khan. 20 plus a khan lungawi lem la. Ṭha naw ding a ni ti. A ni chu. A la sak a sawl bawk a, question ei pek hmain, zawna hai lang ti ka ring. Oh, a sen chi ni lo in maw thingpui sen. Ka dang a sar ta lo, ka zuk hrawk mat ni ka. Oh, a sen chi ni lo. Thingpui sen. Mi lo ka thim lo. Hotupa, guitar le iem a thaw naw a? Oh, guitar hi. Guitar le thaw naw a sa. A lo remchang rak naw a nih. La adjust form ve rai kha a ngai lei khan ei time kha ei zuk let ta bawk, ei zuk hmawt bawk. Ṭha, ṭha. Lawm. Inhawi ti tlang maw? A ṭha. A boring naw ding a, kar bang hla sak tu hlak a. Hla zuk sak zo. Hla sak hi solo ma maw. Hla hi. Solo khawm dan ei la sak. Hla zai solo hi ka sak ngai naw. Hla pawl hin ei ṭhang ve zo zo hlak a. Hla hi pakhat ei sak khawm ei sawl thei ni kha. Kha lei khan a sawl a la hadam naw a. Ei lo suklang ding a nih. Ei khawvar ding a nih aw, hotupa. Ei hriet ta naw maw, khawvar chu chu ei hawm ti am a nih. Vawizan hin hla ei duthusam, ei ti hai khawm ka hung sak thei naw el ngirhmun a um a, a san chu, zani lai hmasak el khan, ka WhatsApp kha a lo buoi lei khan, ka WhatsApp apps kha ka delete tawp a. Hla recording la thaw lo hai, ka track insiem tir hai le, a ṭhen ṭhen track kha, drive-a ka siem hai kha a lo bo lei khan poi ka ti khawp el a. Poi naw, hla ei hang request khawm, ei lo sak thei vong naw khawm a. Tuta ei guest-a thawka hung hril ang khan, ei hang hriet thiem ding a hang ngai ta. Esther ti hla kha hung sak pek hram sien la ka nuom ti hi. Esther ti hla hi, nakie ta thawk khan request a um char char a. Hi Esther ti hla hi te nanga phuok a ni, tu khan. Hi chu ka hla phuok a ni naw a, Hmarkhawlien-a ka ruolhai hla phuok ve a nih. Ana chu khawm hi, tuta ei hril ang khan ka track kha ka lo delete pal fuk lei khan, ngai po po ma lo bo vong a. A poi ti tak zet el. Poi ka ti khawp el, kei khawm a track koi khat hai ka chan a. Hung request tu khawm khan lo hang ka chip sien la. A phone hai lo buoi leiin net hai, tuta track a lo remchang leiin, lo hriet thiem dingin ei hang ngen a ni chu. A ṭha. Mani veng hai kha, support kha a ṭha bek bek a nih, ei support tu kha. Thil ṭha tak a nih aw. Lo suok lo ding a tawp chen ei lo hang thlir ding sien la. Chun hriet nuom zawna question dam in nei chun hang pen la. A poimaw tak in ti hai kha ei lo hang inlan pei ding hung sak nawk ta rawh e. Pu Paul Siemlien hla ka hung thlang. Pu Paul Siemlien hla track i nei um a, tu khan. Awn Thingsangler ti chu, hung sak thei ka ti, chang khat le thun mani, chang hni le thun an mani chu. Aw, chang hni chen bek khan thei chin la maw. Ei sak thei chun a ṭha e, lawm um ta lo. Thlirtuhai, ei hriet nuom um chun question pek lo. La si kong kong la. Um khaw sawt in tlang tin, bang lang khawm mau ruang, tui thari mawi si naw. Aw ka lungdi sak hmel chu, lawm lo ten ngaituol ka leng ding chu. A rang kan vai ei sul hnunga hin. Ma khat chau tuor thiem ka mawi si naw. A thei chun lam ang hung le nawk ro. Awn Thingsangler a khuoimu ang khan lunglai a par angin vul ro. Ka dawn changin ei hlim lai ni. Ril tui ang tham ral ka ring naw ei kara. Chaw di ai kum zo la. Naupangin hung innui tawh sul hnunga. Ar ang kan vai ei sul hnunga hin. Ma kha chau a tuor thiem ka mawi si naw. A thei chun lam ang hung let nawk rawh. Awn thing sang le khuoimu ang khan lunglai a par angin vul rawh. Lawm um, lawm um. Ka lawm e. Lawm um ta lo le, hla vui dan a i hla sak hai chu an sang thei ni maw. Siki vawng ei hmang a ni leiin a lo insang khawp el. A hne saw deuin a mi hang sak pek, saktu thiem khawp el a nih. Le tuhin ei hang fe nawk ding a chun next question a. A poimaw thei khawp el hi ngai maw. Nuhmei dit zawng ti chu, ei dit zawng hril ding chun chu a tam a. Mihriemin a tlangpuia dit zawng chu kohrana inhmang hai sien la. Chun, tarpi tarpu inza thiem hai sien la. Bautlai tak hai sien la. Chu chu ei dit tlangpui vawng lei khan, ei dit po zuk hril ding chun chu ei hril seng naw ding a na. Chuong ang kha chu a nih ei dit tlangpui hai chu. Ei dit chena ding chun chu. Ei dit po po zuk hril ding chun chu a tam a maw. A fe tawk e. A ṭha tawk maw. Hmel tieng khawm chu a ṭha khawm chu ei dit vawng a kha chu ei hriet sa na. A dang hril sawp ding a um ṭhak naw, a ṭha full ṭhak a nih. I Hmar Vlog hin, John hin a mi hriet a maw, a hung ti a ta ki. Hre, ka hla, ama khawm a fel em em a, ka hla pakhat, Duthusam Kimna ti hla, hot deu hlek pa kha ama hung sponsor a nih, ama channel-a khawm kan up nghe nghe kha. A ni ngei chu. A naw le, tuhin YouTube channel kha i lo nei maw tu khan? Oh, ka nei. I channel hming kha mi hril pek la le. John Lalhrietsang Tuolor Official. Awle, John Lalhrietsang Tuolor Official. Vawizana ei guest-in YouTube channel khawm a nei ve a. Chu chu la subscribe lo ei um a ni chun, John Lalhrietsang Tuolor hang type la YouTube-a khan lo subscribe pek ngei dingin ngenna ei hung siem bawk ni raw se. Awle, lawm a um e. A thiem taluo. Ka zal hlei thei naw pha an ta. A ṭha lo um. Tara comment hai ka lak sak la ngai ti le. John-in voi khat chie a chei hung ti sien ka nuom a hung ti. A chei. Ei zap zie lel. Ei zap zie lel ding a nih. Promotional video ei hung sei. Vawizan thlirtuhai po po kan lawm cheu a. Chun ei guest an thawk khawmin, mipuihai kuoma iem hril nuom i nei, inchah nuom i hril, hril nuom i nei a ni chun, hril pek la. Le hi vawizan thiem le thiem lo hmasa rum takin hei live a. Zani zan ei lo thaw khawmin, channel neipa vangduoi thlak tak an net hai a lo buoi pek le khan hei suk thul a. Inphalam um kan ti a ma le. Inphalam um kan ti em em a. Na chu vawizan hi Pathien zarin ei hun hai sunzawm nawk thei a. Vawizan ruol le pai mi ngainatu ṭhen ṭhen hai zarin hi ei live hai khawm ei lo hang en ngei ti a hi hmu a. Lawmthu ei hril thar a. A dang sum le pai ieng ei va thaw thei naw khawm a, hieng te te hi ei support-na, ei ngaihlutna ti ka hriet chiengin in chunga lawmthu a tharin ka hung hril mawl mawl raw se viewers hai. A ṭha e. Le lawmum a hi vawizan guest artist dinga ei fiel. Ding zo lo ti kha nakie ta thawk khan request. Chun lei hril sam it lang. Lei hril sam it lang maw pu. Vawizan hi ei channel neitupa khawm ei hla sak hai thiem le thiem naw le a mi lo ngaina ti ti, a mi lo ngaihlut pek a, ei hla sak hai. Vawizan ama khawm hi ropui takin sum le puon hai inṭhangpui thei naw inla khawm, hi live a hai a hmang sau au ve a. A chunga hin ka lawm bek bek an ti thu chu ka lo hril sa ni raw se mipui hai hriet a. Awle, awle. Kei khawm ka lawm ta lo. Nakie ta thawk khan hotupa Hling Zo Lo ti hla kha hung sak tir a ti hi. A ni char char a na tu khawmin request a lo um nawk a na. Ieng tin am aw, ei thaw ding ka ti a. A track kha ei dam chang am a ni aw. Aw, hung sak ei ti aw Hling Zo Lo. Awle, request na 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 chu maw, inzan um em a. Aw, aw. I hmangaina ngaia ka sing mittui, ul hlui angin maw lo hnawl le chu. I duai sam val lungdumtu ngei chu, hang pawm rawh le i lawm a kim reng am. Hling zo lo, hling zo lo maw ka ni, hling zo val tawna la hlui awm si, a ṭha val tawna par ang i bul pha chun, i duai sam lawm a kim reng reng am. Vangduoina le harsatna hai hi, appointment lekha tu nama nei bik le, thal ro mai an zam ral hlak tur ka thing a, par mawi rose par khawm hling laia par an naw. Hling zo lo, hling zo lo maw ka ni, hling zo val tawna la hlui awm si, a ṭha val tawna par ang i bul pha chun, i duai sam lawm a kim reng reng am. Wala hun raw se maw. Hmangai ditsakna thu tlawmte ve, hung vawng zing raw i lunglai ruk a khan. Malsawm hlei leng du i hung chawi ve pha khawm, sui lungmuong ten a zu pa bul ngei aw. Hling zo lo, hling zo lo maw ka ni, hling zo val tawna la hlui awm si, a ṭha val tawna par ang i bul pha chun, i duai sam lawm a kim reng reng am. Ka lawm e. Ale. A ṭha e, kem ka lawm, lawm um ta lo le. Thiem deuin ei request na hai le chun ei question hai thiem deuin an hang dang pek a. ei guest chunga ei lawm hle a nih. Vawizan ei fielna angin hun intep tak kar khawm ni sien la, hieng chen hi hun a mi hang hmangpui leiin ei guest chunga lawmthu kan hril ni sien la. Awle. Chun hi vawizan guest le chau hin inbe inlang ei program a hlawtling thei naw ding a nih a. Chutaka chun thlirtuhai in ṭhahnem ngaina hi kan lawm khawp el a. Hma tieng peia hieng ang hin ṭawiawm pei la ti chu thlirtuhai chunga khawm lawmthu kan hril a. Chun hma tieng peia kei khawm ka thei ang angin ei Hmar hla sak thiemhai promote malamin hieng ang hun hi hang siem pei ding a na. Tarik 28 zana, tarik 28 zana khawm ei hang thaw tum ding a nih a. Chutaka khawm chun hung ṭhang seng dingin lawmngai tak maiin hang infiel a nih. Chun vawizana ei guest chunga khawm lawmthu ei hril ruol ruol, hma tieng peia hla sak thiem pei ding le hla ziek khawm ni sien la, iengkima hma hung la a, Hmar nauhai hi ei hmasawn pei theina ding lampui ngaituo zingin hma hung la pei sien la, ditsakna insang tak kan hlan a. Chun a tawpna ding taka ei hril rawp ta thunun a ngai hmang. A lo sponsor nuomtu ei um a ni chun hla ziek tam tak a nei ti kha ei lo hang hriet rawp ding ni sien la. Leiin lunginsiet takin a lo theihai ta ding chun kawr an hawng zing a, kei khawmin mi hung contact thei a. Hi live kher naw khawmin ka sponsor nuom a nih ti khan kei khawmin mi hung hril thei a. Kei an thawkin fe, kei fe thleng khawmin. Chun direct khawma ama in contact thei bawk a ti chu ei lo hril sa bawk ni raw se. Khang chen kha hun ei hang hmang thei ni sien la, vawizana dingin thlirtuhai le ei guest in rengin. Ṭha. Ka le.